Applausi Non ti riconosce più Per tutti dispiace E tutto il veleno che gli stai dato Ma insomma, non bastano le scelte a casa Voi prendi che me ne vieni a fare a fresca Vattene a casa Vieni tene con me Non posso lasciare un peggio Vattene Ah, che bella compagnia Quattro mogna frango in bruglione Che te l'avevano capisato Ah, tendenza, che che le sentono? Tu, se non vieni con me Io faccio cose a fare Mi metto a strilla come hanno fatto Avete bevuto e stai ingrati Mannaggia a bubà Vattene Vattene Amici, scusate E che scatto? Voi, mio fratello, lo dovete lasciare in pace Avete capito? Che non vada a ricorrere in quest'una Uè, tendenza Ma qua non si fa niente di male Si gioca con poco interesse Per divertimento E poi si va a caccia Voi avete arruinato la casa mia Voi avete risultato mio fratello Guardate là, mio vecchio Invece di mettere con una corona a mano Se ne veno circolo dalla caccia Bell'esempio che date alla vostra età A voi per me Votate a pigliare Chiappi e per la coppa Bravo Piglia Mattià Anzi, va a casa E piglia a chiappi pure a mamma Gagnala Accidela E' meglio Così con la povera vecchia Per iniziare su un fritto E' meglio Non vada Non vada C'è Non vada Non vada È